Hello chuirde, Domhnall ó Donoghue an seo, nó Pádraig ó dus na rún. Tá neart an séir gon fíleoir le léitheoireachtaí an, agus a dréibh sé dúirtha ní mór dún údar góra. So shortly 3 uaisce green around me. The 100-year-old man who climbed out the window and disappeared, le Jonas Johansson. A short history of tractors in Ukrainian, le Marina Lewicka. Agus welcome to Lagos, le Chibundo Onuzo. Now íntaachtas na gasú, na Percy Paycock, scríomh ag Gemma Bramach, ceann na scríbhneoirí an seo ar dus na rún, agus mullam go láidir, mar a bhí ar dús. Leabhar all an scríomh ag Carlaílis dus na rún, Joe Steve ó Neachtan, nó Pádraig a fuair bás ag tús na bliana. Mar focail scór tá uairscéal nua a ailsiú an hain go luath, Crazy for You. Is astóir is subal drama é an príomh charactéir, agus is scéal green é faoin gadrah atá idir é hain agus a lucht leanúna. Ón aon moltaí agaí hain is féidir líb iad a bhíntlinn an seo. Ó iarna log a rus na rún túr ara, agus buna bhí tanmh as an léitheoireacht. Slán go fóg.